Awor bo a mira tur e tendencianan eynan, mi ta sigur bo tambe ta wak e cas moderno cu otro wowo. Well, awe nos ta bay feature un cas cu en realidad ta un condominium. Halto halto na e ocho piso, e tin un bista manera ningun otro y ta parti di un portofolio interesante bo ta haña cerca Coldwell Banker. Propiedadnan sumamente upscale y exclusivo cu antes tabata schaars of practicamente no existente riba nos isla, awendia ta parece den diferente forma y grado di luho. Na Blue Residences tin varios penthouse, pero e penthouse aki en particular ta riba un skina, anto pa e motibo ey e tin un view di 180 grado di lama. Dus un banda ta wak full over di Palm Beach y otro banda ta wak full over di Eagle Beach. Mayoria tin ocean view, pero nan ta wak dilanti. Esaki so tin un view mas amplio. Vista panoramico aki sin duda ta e atraccion principal, pero no e unico. Mayoria hende cu ta wak e unit aki ta haya e panorama spectacular, si. So, di unda bo ta den cas aki tin un view di ocean of di bird sanctuary patras tambe. Aunke cu e propiedad aki ta completamente bashi actualmente, bo por imagina bo mes kico abo lo hasi cu cada un di su cuater cambernan. Sin embargo, e no ta pa tur hende. Un condominium ta un escogencia, principalmente pa hendenan cu ta busca un cas den exterior y nan tin nan propio cas mes caminda nan ta biba. Pakico un condominium, lo bo bisa? Well, un condominium eigenlijk door di paga un homeowner fee, tur cos ta wordo haci pa bo. Bo mes no tin nodi deal cu pool boys nan, e gardeners nan ta bini, nan ta hasi tur trabou eigenlijk na e building. Ora bo tin un cas, bo tin hopi mas trabou. Sin embargo, tampoco tin duda cu tin hende ta buscando pa inverti e mas di 2 miyon dollar cu ta rekeri pa adkiri un propiedad asina exclusivo manera esun aki. Open house di awe ta un open house cu ta solamente pa e broker nan na Aruba. Nos makelaar nan ta traha hunto y tin biaha ta bon ora bo tin un unit mes especial cu esaki pa tur hende eigenlijk sinti un tiki kico bo ta bendiendo. E ta hopi importante pa bo haya un cierto feeling di un cas. Ora bo cana den un cas, bo ta sinti con e ta paden, con e ta ora bo wak pafo y bo ta imagina bo mes ora cu un cliente puntra bo cu ta buscando algo specifico, anto bo ta pensa back, esaki si por ta algo specifico pa mi cliente. Esey ta hopi importante pa nos tur como brokers uni anto wak cierto obhetonan cu ta na benta. Asina nan di Coldwell Banker ta percura pa duna e listing su importancia. Nos broker nan mes tambe ta bin wak e cas aki, pero ademas esey nos a invita tur otro broker nan na Aruba cu ta parti di AAR, cu ta nos asociacion di realtors. Regularmente nos tin agent viewings, asina nos ta yama nan. Dus ora cu nos tin un cas cu nos a haya como listing nobo, e ora nos ta bay cu tur agent nan bay wak e cas. Y si bo subi nan website, bo ta comprende di con e viewing nan aki ta asina importante. Tur propiedad cu ta na benta tin algo unique pa ofrece. Y agentenan mester sa exactamente kico esaki ta pa crea e mihor match entre e bendedor y e cumprador. Nos ta cover the whole shebang, manera bo ta bisa. Nos tin parti comercial, nos tin cas, nos tin apartments cu ta mas chikito y nos tin tambe condominiums y si nos range ta grandi.